نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أهوال أهل النار. أيها المسلمون، فإن من نعم الله عز وجل على هذه الأمة وعلى هذا الإنسان خصوصا أن جعل له بيتا يسكن فيه ويستريح ويستدفئ به من البرد، ويستزل به من الحر، ويستتر فيه عن الأنظار، ويحفظ ويحفظ فيه أمواله، ويتحصن به من عدوه، إلى غير ذلك من وجوه المنافع. ولذلك امتن الله على عباده بهذه النعمة، فقال عز من قائل: الله جعل لكم من بيوتكم سكنا، إلى آخر الآية. Pẽga Wẽnnaam ne pẽg fãa gilli sẽn sõm bee ne Wẽnnaam, tɩ Wẽnnaam la soab ninga sẽn sõm bee ne pẽgre. D pʋʋsda Wẽnnaam bark la seesd Wẽnnaam, tɩ yaa Wẽnnaam la soab ninga sẽn sõm bee ne bark pʋʋsgo. D kota sõngr Wẽnnaam nengẽ n sẽn yet dĩin manegre la dũni vɩɩm. D kota Wẽnnaam t'a yaafd beere tɩ d sãn beege la a maan soog-sõng tɩ d yɩ tuudb la reeg tuubu. D kota Wẽnnaam t'a paasd kãnegre la a tablg n ãkad Wẽnnaam dĩinã sẽn yaa lislaamdã pʋga, tɩ Wẽnnaam la sogd sõng soaba soog sõng yita Wẽnnaam nengẽ. D kota Wẽnnaam t'a maan ned gũudum n yid yõwã wẽnga la d mens me tʋʋm wẽna, tɩ yaa ned woo neda Wẽnnaam sẽn wa n kãnda soaba a ned pa be n tõe n leb n menemsa Wẽnnaam kãnegrã loogr poore. Wẽnnaam sẽn wa n bas ned ning me a yɩta zu-beed soaba, ned pa tõe n yẽ vẽenem la a kãnegr n tees yã soaba Wẽnnaam basba loogr poore. D maanda kaset ned sũy la d zẽkd ned zɛlmã tɩ yaa soab n kãngã yaa soab ning sẽn yaa hakɩɩka n tabe n yaa yẽgre sɩngr sẽn ka ne a ye tɩ saam me leb n ka ne Wẽnnaam ye. Ad yaa yẽla soolmã sẽn pid soaba, ad yaa yõola soab ning me sẽn sõm be tɩ yemsã fãa tũ. Wẽnnaam zabda lagm n paag kobgo a wɩɩmsã fãa gilli kõt Wẽnnaam tɩ wẽna zãgs ne loɛɛs n ka manegre. D maanda kaset ne sũy ned zɛlmã tɩ yaa tõnd-taoor soaba n yet tikd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, Annabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, t'a yaa Wẽnnaam yem-sõngã, yaa Wẽnnaam tɩ tʋʋma. Kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna pʋgsa n telge la Wẽnna paasb albark la Wẽnnaam paasb neema bãmb neb zakã rãmb la b sahaabse la ned woo ned me sẽn pʋgba pʋgb sẽn manegre hal n nan kẽ Wẽnnaam sẽn na n yao a yemsã raare. Amma wãnde fãa poore, yaa yãmba lislaam rãmã, y pagb la y raopa. Sẽn sagn ned meng tɩ fɩɩla sagn taaba ne wẽn-zoɛɛga, tɩ yaa yaa sagn kãsem Wẽnnaam sẽn bas ne zãm kãenga, tɩ yaa rẽme la a sagl dẽenem dãmba, t'a pa yaa sagl meng kõ yaoolem dãmba. Wẽnnaam sagl lame n booddo n tẽeg tɩrg n togsdo tɩ d yɩ neb sẽn na n zoe Wẽnnaam. Zoees meng menga a maana yaa zoe Wẽnnaam d pãn tõoga tɛk la d kos Wẽnnaam sogr sõngo, tɩ Wẽnnaam sãn na n wa reegd yẽ wã, bɩ mikame tɩ lislaam ninga pʋg tõnd sẽn be wa lislaam ne keta nuge, tɩ d yãada yaa sẽn pid ne wẽn-yembo, tɩ d yĩn-wilã yaa sẽn sak Wẽnnaam sẽn data, tɩ yaa da yaa bãmba rãmb n paam tɩlgre b vɩɩmã yaoolem pʋgẽ. Wẽnna kõt fãa wẽn-zoɛɛga, Wẽnna yɩlgd sũwã ne loɛɛs n manege, Wẽnna yɩlgd yĩn-wilã me ne tʋʋm sõmse, Wẽnna yɩlgd yẽ wã ne zʋgd sẽn manege. Amma wãnde fãa poore, ya yãmba lislaam dãmã sẽn yɩɩda yãmba mumin dãmba, d bãng tɩ sẽn yɩ Wẽnnaam neemã bɛd-bɛdã pʋgẽ, ad Wẽnnaam nam yɩ wagle, Wẽnnaam albarka me pa tõe n deesa ye. Sẽn yɩ Wẽnnaam neemã bɛd-bɛdã pʋgẽ, yaa Wẽnnaam sẽn maane n kõ ninsaala maan kõosam kãnga la n tɩ welg ninsaal la Wẽnnaam waoyã. Wẽnnaam maan n kõ ninsaala sẽn yaa wʋ-gãaga, yẽnda la zaka, yẽnda la rʋʋgã sẽn kẽed n gẽ. Ad yõ yaa neemã bɛd sẽn yɩ Wẽnnaam neemã bɛda. Sã n pa ne ning sẽn wa n konga neemã kãnga, a pa mi tɩ roog yaa neemã sẽn yaa neemã bɛdr ye. Wẽnna yols zaga sẽn yaa bark zagse n kõt fa a gilli. Rẽnd yaa Wẽnnaam neemã tɩ ninsaal zĩig zak-kãngã pʋgẽ bɩ a roog pʋga, tɩ yaa yẽ meng n so la a leb n vʋʋsdẽ la a pemsdẽ n yit yɛɛm n vʋʋg yɛɛmse a sẽn dag n zoe n yɛ, a sẽn kẽ bɩ a paamdame n vʋʋg n paam pãn-paalle, la a leb n be doogã n dig yell woo yelle sẽn na n nams yĩn-bõngã sẽn yɩɩda laafɩ yẽ la tʋʋlg la waood wẽn-kat. A leb n kʋgla a menga ne roog nin-pʋgã sẽn be wã, la a leb n sõs doogã pʋg maasem ne tʋʋlem la tʋʋlg wẽn-kat la sẽn wẽndẽ n paam laafɩ tɩ yaa Wẽnnaam sẽn maan sogr sõng n kõ, la a leb n luta menga ne ro-kãnga tɩ ne pa tõe n pa yɩɩg n gɛsa ye. Ned sã n bɩ a zak pʋga, a be la a laoormẽ, a be la zĩig yaa gũudem zĩiga tɩ neb pa tõe n pa yɩɩga n ges sẽn yaa zãm dãmba maan zẽng sẽn pa ne a tara basem yɛm, la a leb n kʋgenda menga la a gũusdẽ a ab-zɛgse, a rɩkdame n bĩngda roogã n pagɛ n tar basem yɛm tɩ pa na n yeeb ye tãmba neb me yaa zãm dãmba. Wẽnna paasd koglgro wa yatahassanu be, a leb n kʋgenda a menga ne roog ning Wẽnnaam sẽn kõ wã min aduwi tɩ bɛɛba pa le tõe n paama namse. A sãn yɩ n gilg n wa yɛ n kẽ yengõ na n vʋʋse, a gẽem tɩ basem yɛm bee t'a bee basem yɛm zĩige sẽn yaa zaka, la a maneg n dɩk sabab rãmb n kogl n gẽ n vɩ n vʋʋsdẽ. Ad yõ yaa neemã sẽn yaa neemã bɛd-bɛda la zẽng sẽn baood sẽn yaa neemã toor-toore. Wẽnnaam sẽn lom tɩ kõ Ãdem-biiga t'a zãad vɩɩmã pʋgẽ, yaa rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam wilg alqurãanã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam tẽeda a yemsã sẽn yaa neemã tɩ Wẽnnaam na n tãasba. Wẽnnaam yɩɩlame tɩ yaa yaa Wẽnnaam la soab ninga sẽn naan n kõ yãmb Aadam kãmba sẽn yaa zags yẽnda la roto sɩngda roog n wa lebg zaka. Wẽnnaam naana rot n kõ yãmba sakanan tɩ yaa yõoneg zĩiga tastakifunaha tɩ yãmb tõe n kõ doogã n dɩke yauma zanikum ya sãn me n kẽm so-taka rẽ tɩ rota yaa gãndo tɩ b mana gõng n ti bɩ n tõnd sẽn boond tɩ furoogo tɩ maneg n ti n kẽ n gãande sãn yik n na n loome tɩ b leb n dɩka yẽ la dĩng n bee hal pĩnda. Wẽnnaam tẽegr n gom alqurãanã pʋga la yãmb sẽn ne n zĩnda a ninga tɩ y leb n deglga yaa. Wẽnnaam tʋka aya la yeele tɩ yaa d Wẽnnaam maana sẽn yɩ rũmsã kõbde t'a yaa nag teedo n yaa faag teedo tɩ yãmb tara nagsd y roto la yaa nagsd y meng ne bõn-yeelgdem. Ad wãnd fãa yaa neemã toor-toore Wẽnnaam sẽn maan n kõ Ãdem-biiga. Bãngdbã yet pa tõe n bãng neemã kãngã a karre la a zɩslmã sẽn tɩg n ta rell ne ning sẽn wa n tagsa neere t'a tagsa zulg n bãngd yel-kãnga n ges neb ninsba. Wẽnnaam sẽn deeg neemã kãngã n bas b rãmba tɩ b zẽeg b zagse la b zẽeg b ro-gãase la b zẽeg b tẽng ning sẽn yaa b tẽn-doogse tɩ b lebg neba sẽn yaa neb sẽn yaa keglem dãmba n yaa neb ninsba sẽn wegme pa tar kũum zĩig ye. D sãn tags yel bãmba. D na lebg n bãng tɩ yaa dag ning Wẽnnaam n kõ tõnd yaa neemã bɛla. Wẽnnaam maaname tɩ be tõnd keng tɩ tõe n gese wa neb ning sẽn pa tar dag sẽn be lokã sõm ra ninga yaa zu-loees tɩ yãmb fãa ne tɩ b tõe n wʋk ne tẽed n lob yeng t'a gilmd n bɔdgã a zĩiga. Yõ yaa zu-loees sẽn be yãmb keleng n tɩ y getẽ wa koom sẽn tõe n dɩ saka bɩ a luba neda t'a wʋka tẽed n dõbẽ n ka me sẽn na n kẽ zĩig ning ye tɩ yaa zu-loees sẽn dõbẽ wa y sẽn leb n ne zãman zẽese wa y sẽn ne tõnd meng zamaana wa yik tẽnga tɩ yãmb yii n bas yãmb sẽn dogẽ n vɩɩm be n tis zaka n fur pagb n dog kamba n kab n ne n vɩ yaa meng neda tɩ b rik fo tɩ f yen gilmde n lebg miskiina n lebg goasa ad yã bãmba ra me mi zak yõor la zak zɩslem la d sẽn na n sʋk taab masã yaa ãnd soab n wa n kẽe baraad yẽ tãa yẽ vɩɩmã pʋgẽ n pʋʋs Wẽnnaam bark ne a sẽn kõ toal la nin-doogã, yaa ãnd soab n wa n kẽege n pʋʋs Wẽnnaam barka ne a sẽn kõ sẽn yɩɩd ne maan n ka tare t'a mi tɩ yõ yaa neemã t'a kõt Wẽnnaam tɩ y neemã sẽn na n dũm dũni la tɩg n pa ne a laasr daar bɩ ad yaa ka la gesgã zĩiga bal neemã woo neemã Wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõ yemsã ad Wẽnnaam data ne yamba t'a rɩk neemã wã yẽega menga t'a dĩinã manege n dɩk neemã wã yẽega menga t'a dũni wã manege la yɩ neemã ning sẽn na n tablge ka tɩg n naf ne alkiyaoom dat Wẽnnaam sã n sake yaa yõ la Wẽnnaam data ne yemsã Wẽnna sõng tɩ neemã wã yɩ woto ad pa tõe n fasem yel bãmba relle neb ning Wẽnnaam sẽn kõp tagsa tɩ b tagsa zulgi tɩ b na n get yɛla n peesd taaba bãmb la me mi yaa rẽ tɩ d Wẽnnaam nibiyaamã alayhi salatu wasalam nibiyam yeel hadis maneg pʋgẽ tɩ yaa so-toaka ada yaa namsg wɛlga ada yaa sɩbgre ada yaa namsgo ned sãn yɩ so-toaka a ka le tẽ n gusa sẽn dat ye lebga gões yaa gõe-bɛgs-bɛgse pa le tẽ n yõe sẽn dat ye pa sos menga pa leb n zãad poorme pa tõe n dɩ a sẽn dat ye yãmb yem kam sã n tɩ paam t'a tolmã pidi bɩ a yãg n leba zakẽ n paam la tɩ burkĩndã pidi sor alhaal la woto fo sãn yi n kẽng ned meng zakẽ fo pa leb n sos meng n tõe n maan fo meng zakẽ wã ye ad yõ yaa neemã bɛd-bɛda Wẽnnaam sẽn yɛdg n kõ yemsã rẽnd zakãnga yãmba lislaam zãma sẽn tɩg n welg n yɩɩda tõnda lislaamã me la d sẽn gom ne wã sika be n yɛtame yɛsa n gaɩre tɩ zakãnga neemã kãnga ro-kãnga a ra togd n talla yɛl n welg ne a soabã n yi zagsã taab sẽn ka lislaambã zagse fooma lislaam loogo fooma lislaam paka sãn tar doogo bɩ tara zaka ad fo zaka pa togd n yaa we yaa zak bal ye yɛl n togd n welg ne n bas zagsã taaba la a leb n tar le mumayizatin sẽn yaa yɩsb rãmb toor-toore askoro bagd minha d na n yẽka yɛl sãn na n kẽege n zems wakat ning me tõnd sẽn be wã ad yẽ me fi lhaqiqa min shukrillahi bi hadihi ni'ama a tõnd sãn na n welgd zagsã n nɛgsa t'a welg wa diinã sẽn gãnega ad yõ yaa dalil tɩ pʋʋs Wẽnnaam zam ne beoogo ne neemã ning Wẽnnaam sẽn lom sẽn kõda Wẽnna sõng tɩ d yɩ zãmb y pʋʋsdba ne neemã ning Wẽnnaam sẽn kõda d na n deng sɩnga ne yɛl tã bitahaliyati rẽenem yaa zaka meng lak n welg toor zalle n yeel islaam hakiik zaka yõ yaa yembre a yiib soaba bitahaliya yaa nags zakã n ninga nak teedo sẽn yaa dĩin meng nak teed t'a ret paas teedo pa dũni wã nak teeda ye dĩinã meng paas teedo na yel n tɩ zaka barka zĩndi na yel n tɩ zaka meng yõoda yɩ neere na yel n tɩ zaka ra meng vɩɩm neer pʋgẽ la b teng n baas neer pʋgẽ thumma usallis sẽn na n paas tãab n soaba irshadatun d na n teesa taaba wa nasaihun nabawiya Wẽnnaam nibiyaamã sẽn maan ne pʋ-peelem tɩ togd n vɩɩm ne alfãan-kãnga na yel n tɩ d paam laafɩ n yid bɩ a iblis wẽnga la wẽem soab fãa wẽnga zagsã me sãn pa yelge n yi rẽg ning sẽn na n sõda tõnd pa tõe n tɩlg ya iblis wẽnga ye d pa tõe n tɩlg n yi bõn na n leb wẽnga toor-toora a sẽn bɩ a pʋgã ye a wala rẽenem la bud an takhlu هذا البيت سكبه أو هذه البيوت سكبه تليه لام زغسا أتود مي زكان لك تور زالي إن يلغي من الشرك. N yɩ lagm n taar tʋʋmã. Lislaam zaka pa togd n yɩ lagm n taar yẽgs yĩe. Lislaam zaka a togd n yɩ wẽn-yembg zaka, a yaa Wẽnnaam tũudem zĩiga. Rẽnd neemã kãngã zaa n bee pʋʋsg ne Wẽnd. Yaa fo sẽn na n yɩlg zakã, tɩ zakã meng yɩ yɩlenga, n yɩ zak ning sẽn yaa wẽn-yembg zĩiga, n yaa Wẽnnaam minim zĩiga, n yaa kãnegr meng pam zĩiga, tɩ yã la zak sẽn yaa neere kaasa n welge sẽn tʋg n yɩɩda yaa yel-niisba tõnd sẽn wogsd n gob b zagsã. Ad yõ yaa rẽgo ne zakã. Yõ me le yaa sõm zɩɩlem ne Wẽnnaam sẽn kõ tõnd neemã ninga, tɩ yaa tõnd pa zã neemã wã n leb n ka pʋʋs Wẽnnaam bark ne neemã ning Wẽnnaam sẽn kõ tõnda ye. Rẽnd zags wooga sẽn bob yɛl n yɛsẽ, zags wooga sẽn tũ yɛl n bus zagsã meng pʋga, tɩ yãmb bʋɩ ya lislaamba tɩ sã yaala salad bẽem yẽgd miiri la yaool n tũ yɛl n ning zagsã pʋg t'a be be. Zag bãmba rãmba, ad yaa dalil vẽenega tɩ sẽn waoog fãa meng sũurã meng reng n pa paam laafɩ. Lislaam me sũurã sãn ka yelge n paam loɛɛ ning sẽn manege, tɩ sũurã meng yelge n paam Wẽnnaam minim, tɩ yõorã meng yelge n paam kãnegrã koom n yũ, ada pa tar yella sẽn na n maane. Rẽllame tɩ yaa paasa bõne. Wẽnnaam sẽn yeel alqur'ana pʋga: wala yazidu lkafiruna, tɩ bẽn-dãmba b ra wẽnsã pa na n paasba illa khasara. Rẽllame tɩ yaa bõn la bõn woo bõne la a na n paasb bala. Wẽnna zãagd zagsã n yɩlga n kõdo. Rẽnd la zags wʋsg n be be ya woto. Rẽnd lislaam zag tʋgdame n yaa zag yɩlenga, tɩ yõ me yaa dalil vẽenega tɩ yaa d yãmba pʋʋsa Wẽnnaam la a leb n miime tɩ yaa Wẽnnaam la pata. Bala Wẽnnaam n kõ Wẽnnaam zabda lagm n taare yẽnda ne a yɛm sʋka. Sã wa rɩk neemã wã n maan lagm n taar ne Wẽnde, sã wa rɩk neemã wã n bobls yɛla ne zẽng n ka Wẽnde, ad yõ soab masga yeeba Wẽnnaam neemã wã. Rẽnd tɩ neb sãnda neb sãnda d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd kãnegre wʋsg yaa zɩtba n pa miin tɩ yaa yell sẽn kis ye. Bãmb tẽedame tɩ yaa sabab rãmb ning sẽn tẽ n sõng yamba tɩ bãmb tʋmne kẽer me yaa zu-keglem sẽn yɛb zɩtba n kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõt bãngre sẽn yɛb zu-keglmã me Wẽnna kãnegba tɩ yaa nin-biis sãn ket vɩɩm pʋga, ada yeela ket n nan pa sãam ye. Wẽnna kell n maan sʋg sõngo. Rẽnd nebã wʋsgo rubama allaka fi bayti wooga sẽn n yag rota meng pʋʋse sẽn yaa maaba la b yag rota meng pʋʋse sẽn yaa seb bobde la b leb n yag rota meng pʋʋse a pʋgẽ la a yɩnga leb n tuum busi yẽ meng ro-gãagã pʋga tuk roogã tẽn-sʋka n bus yɛla ligd pɛɛla n tuka kɩrenga ye n ning gõd-gõdg zugu, n tuka kɩrenga ye n ning loaa zugu, n tuka kɩrenga ye n ning koatr koɛɛga, n tuka kɩrenga ye n bus yel-yoodo n leb be n gẽ. Allahu akbar. Yã yẽ solgemde lislaam ka tɛk ya woto la goe n tuum bus ro-gãag wã tɩ pooge tɩ b yi zakã meng kõ naasã n paas zakã tẽn-sʋka b na n busa yɛla la b leb n yi zak yɩnga n bus yɛl n paase n get n moasã tɩ sabab bãmba yẽ na n kogla a meng ne sukirãmba, la a kogla meng ne nin-wẽnse, la a kogla meng ne zĩn-soeer tãamba. Mik yaa fo sẽn kogend f meng neb rãmbã la fo meng sẽn tak n ning fo zakã pʋga. Fo sãn na kẽnd n daar koom yaa pʋla pʋla berik berika wa paam ligd n da n tak koomã n ning f zakẽ, rẽnd yolsame wa. Fo sã Iblisa meng sẽn da rat soabã la a baood fo ne yel ninga la fo sẽn wa n bus zakẽ wã n bus rẽ n gũbge. Rẽnd lislaam wʋsg zagse a ra waoog sẽn yaa woto tɩ Wẽnde fãa yaa sõm zɩɩlem ne Wẽnnaam neemã. Rẽnd yel bãmba ne a taaba la sẽn yẽ sabab tɩ zĩn-dãmbã yɛla a wʋsg tõnd meng vɩɩmã pʋgẽ wã. Ba tõnd meng hakɩɩka pʋgẽ tõnd bɩ Iblis kãe wã n tʋmd n sõngda Iblisa, n gomda Iblis goam, n tʋmda Iblis tʋʋma, n yaool me sẽn yeel tɩ n na n kosa Wẽnnaam gũudm n yɛɛ. Tõnd pa tẽ n zãaga wa kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna yelgdo. Rẽnd nin-ning sẽn wa n yag bãmba bee tũum-busã bãmba ne a taaba n loe tɩ yẽ sẽn bus yel ninga n tẽ n koogd yẽ hakɩɩka ad yõ soab kẽe lagm n tar sẽn bɛd n pʋga. Yõ soab dĩin ninga sẽn zãana dĩinã meng lʋɩɩme n basa t'a leba ned sẽn pa lislaam ye. Sã n yel vẽenem sẽn be rela bãmba rãmb fãa yẽge n tuub n kẽng Wẽnnaam nengẽ tɩ b yẽke tɩ b nuge la b bao vẽenem la meneg zagsã meng n bug wã n tɩ lobe n yɩlg b sũ wã n bobl b meng ne Wẽnnaam la b kos Wẽnnaam la b sok wẽnnaam yɛ ne yɛla nan tũ n paam gũudum hakɩk Wẽnnaam nengẽ. Yõ yaa ye a yiib n soaba bãmba rãmb sã n loeeme tɩ yaada yaa sabab n tẽ n kʋg tõndo tɩ zĩ soeer tãag pa paamd ye bɩ wẽng soab pa paamd ye bãngr be tɩ ye zu-nuum bɛda pʋgẽ zu-nuum bedre bala rɩka sabab Wẽnnaam sẽn ka maan tɩ yaa sababo n maan tɩ yaa sababo rẽnd yẽme yaa wẽnga Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zãado ne wãnde fãa gilli wẽna yɩlgd zagsã n kodo. ويقول عليه الصلاة والسلام يرين كت وين نبي أمي يلي وين كوبن تلغي نبي أمي يلي يوم تقول لك كوبنا لبينا لزكا تمن تعلق تميمة نبي أمي ندو ندا بابود يوري ويا ندا ويا ندا يا روا ويا با ويا كاسما ويا بيا ويا ندا نسالا نبي أمي ندو ندا تعلق تميمة هوانيك سبب بوبي ما بوبا ما با ما زين هم هي يليودو وتون هم تيغم نينغني فقد اشرك سلا حقيقه يا سكيلا من تاقوا سلا حقيقه يا سكيلا من تاقوا تون هم سوك تابيا غون غوندو من هو بين تلافي ان يلمني غون غوندو يا نيني ساغا ايالي من تاري غون غوندو هم ديمي كام نسيان وابي an pa yõod keelem ya Wẽnnaam neemã ya Wẽnnaam mo-naanega pa wa maan kaagem tɩ fo tɩ yẽ ka yẽ wilga n tẽed tɩ yẽ wil kãngã tõe n na fo fo vɩɩmã pʋgẽ yelle. Ninsaal sã n ka bãng Wẽnnaam, Wẽnnaam sẽn woog woogr ninga waoodã na pidig n baslem. Wẽnnaam meng sẽn yeel alqur'aanã pʋgẽ laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim tõnd Wẽnnaam naana ninsaala ka tar dasãnde n kõ a pãnga n maana t'a sʋʋrga a neerã bõn-naande wã pʋgẽ Wẽnnaam pa naan bõn-naande wa ãdem-biig ye la d Wẽnnaam yeelem tɩ sũma radatnahu asfala safilin la d yõ fãa poore ãdem-biigã sã n yɩ n pa bãng maam Wẽnnaam tɩ m yam ye maam n dɩk m tõog n naana woto pa bãng bũmb ning sẽn keta be vɩɩmã pʋgã m wẽnd tɩ m na n lɛbsa lame tɩ a yɩ bõn-yaag t'a fãa bõn-yaalg laag daare Wẽnna zãag n ne yaalgo Wẽnna kõn wẽn-yemgo tɩ wẽn-yemdba n tɩlg dũni yɛla ya bõonego wẽn-yemd me nan tɩl alkiyom yel bɛda Wẽnna tɩlg zagsã yiibã fãa. Wẽnnaam nibiyaamã koɛɛla woto fa ba'duhum a neb sãn da yahya lislaamba tɩ minimã pa woogẽ rubama allaka hadihi tɩɩm t'a yɛgl yel bãmba n sẽbe zũi la sẽb gidi n bob n meng la bob kamba la bob yɛl toor-toor n paas n menga tɩ yaa sẽn ta tẽebo la b tagsd tɩ a na n yɩ maneg neb vɩɩmã pʋga tɩ b rɩk rẽ tɩ yaa b teegr zĩiga aw hadihi lhurus maa yaa maaba bãmba la b na n dɩka n bobe maa neb sãnda menga tõe me n yẽk wa wed-moɛɛg zʋɩã maa wed-moɛɛgã meng gɛda maa wed-moɛɛgã meng yĩn wilg ninga n dɩk rẽ n tu n busi n tẽ tɩ yaa nafa neb kẽer tõe me n yaglge wa rũm-bɩɩ zugu wa tõnd sẽn sõd yaa ning sẽn looga garen-wendo la yel-yoodo sẽn na n yɩls ne pelms bala tɩ yõ me yaa ne porze rãmb tɩ belg nebã n gaamd n dɩtẽ mo yeelem tɩ mi n dɩta zĩ a mi n dɩta zĩ ne meng gãneg rab bãmba tɩ yaa bãmb me rɩɩb so tɩ b rɩlgdẽ la b gaam nebã woto n kẽesd yɛl pʋga la tõnd sẽn yaa lislaamã d yɛlgd yãado la d bao foong sẽn manege n yɩ neb meng hakɩɩka tɩ d burkĩndã tõog n pidi tɩ d vɩɩm ne nedengo n seg Wẽnnaam tɩ d yaa burkĩnd hakɩɩka tɩ yõ la dĩin ning Wẽnnaam sẽn dat nedã la yɛl sẽn wẽnd woto fãa yaa neb sẽn bobd n menga yualliquhu ala al abwab n dɩka n ning rag noe wã n sẽb yɛla imma tɩ yaa pʋgẽ imma tɩ yaa yẽnga wãnde fãa yaa yɛl toor-toore sẽn lagem n sẽege nebã wʋsgo bɩ nebã sãnd n vɩɩm pʋgẽ tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yeelgd sũ wã la a yeelgd zagsã t'a yɩ zags me sẽn yaa yɩlenga tɩ yaa d yaa Wẽnnaam la sogd sõng naaba tɩ Wẽnnaam gũuda yãmba Wẽnd me rɩka alkaoole tɩ ned sã n della meng ne Wẽnnaam, Wẽnnaam na koglga ned sã n zoe Wẽnnaam, Wẽnnaam na sɛk n yis n kell fãa ned sã n kos sõng ne Wẽnde. Wẽnnaam na sõanga a ko gũudum me, Wẽnnaam na n gõeelame yɛɛs n zoete kot Wẽnnaam, tɩ Wẽnnaam la gũudum naaba, Wẽnna gũudum la Wẽnna sõng tɩ zã Wẽnnaam neebã wã zãab sẽn manege la n bee pʋʋsgo n yɩ yems ninga Wẽnnaam sẽn pẽga tɩ yaa Wẽnnaam pẽga yems ka tɛka alqur'ana pʋgẽ, tɩ b yaa yems ning sẽn pʋʋsd Wẽnnaam zaam ne vɩʋʋgo. Wẽnna yols rẽ n kõdo. Barakallahu li wa lakum fi lquran ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، إذا يلم نمي بيعد الصبر وينام نبيعد يلغي وينام لصبر نعم صبر نبيعد الكوه وينام بلا نني مالم توتوري وينام هندم سقطا كتو وينام تيلغ نيما نيمو مهي سلو ويدين وين باهر كانوري لا وين يولم دون نيما نيما ونيما ان سوندو لا وين سومت زنيما زاب منغي اللي بالما دا كاسيت وين نمياي لا من تاكن وين نمي ولا هم بالما كاسيت تي النبي محمد ايا وين نميم سوميتن توما كوت وين نم وين باهر كوسو لبتلغري بام نبدا قلم لا صحابسي لا ندو نن مهم كوني منغري لا تيتيرا كومي بانتو تك نين يودراري wãnd fãa poore yẽmba lislaam zãma d kell n bãng tɩ yaa Wẽnnaam neemã rãmbã Wẽnnaam wilga alqur'ana pʋgẽ a sẽn kõ vẽenem toor-toore n wa tʋg n yeele tɩ sũmma la tusaluna yawmaidin ani naim, tɩ allaasr daare rabeem kãsenga raare sẽn yaa pɛl n yɩka raare sek ning sẽn ne n tigim dẽenem zãma a ne yaoolem zãma zĩ-peen-dɛɛgẽ tɩ yiib zĩig ka be raare Wẽnnaam wẽena neb zɩslmã tɩ b na n soka yɛm fãa yembre yembre yãmb zãa neemã rãmbã wãnto yãmb sẽn zãa dũni ned me ka be aadem kaoongã pʋgẽ Wẽnd sẽn ka kõ neemã sẽn yɩɩd dɩk n pʋʋs Wẽnnaam tɩ ta tɛk ye rellem tɩ yaa neb ning sẽn bãng Wẽnnaam la Wẽnnaam yols n kõ-ba ad Wẽnnaam yɛdga neemã bɛd-bɛda n kõ aadem kaoongã tɩ bãngdbã yeele tɩ ned ning meng sã wa wã neem tɩ a neemã rʋʋgame n bas yẽ ad yẽ soab bala n zãa neemã sẽn pa tɩ n pʋʋs Wẽnnaam n sɛ ye dẽn Wẽnnaam neemã yaa bɛd-bɛda Wẽnnaam neemã yaa zeedo rẽnd yɛl sẽn paas yiib soaba d sẽn na n leb n sag taaba tɩ ya dĩinã me sẽn sag la a wub tõndo la a leb n boos tõnd tɩ dɩ zʋgl d meng ne rẽ yaa bõe tɩ d yaa zagsã yeelgre a buka yiib n soaba a sʋwaro wall kila ad yaa foto rãmba la baase baas zãabo bɩ baas gʋʋlgo a pa lislaam tʋʋm tɩ ye foto nin-naande sẽn peese sẽn gʋle a sẽn yaa soab fãa a pa lislaam tʋʋm tɩ ye sẽn tɩ yɩɩde lislaam do-gãagẽ lislaam zakẽ yel bãmba togdame n zãade tɩ zaka tõog n yɩ yelemde n yɩ malɛk tɩrs sigb zĩiga n yɩ tũudum sẽn na n maneg zĩiga wat sẽn na n kelg vẽenem ning n watã faqad jaa fi sahih ad wa sẽn maneg pʋgẽ n yɩ nibiyaamã nengẽ alayhi salatu wasalam annahu qal tɩ ad Wẽnnaam nibiyaamã yeelame tɩ la tadkhulu lmalaika tɩ ad malɛk rãmbã pa kẽed ye baytan zak ning bɩ roo ninga fiihi kalbun tɩ baa sãn be zak wã yaa sẽn gʋʋnde malɛk sẽn yaa yosg malɛkã wã zakãng ye sãn pa sɩbgr malɛka Wẽnnaam maan gũudum nibiyaamã sẽn yeela la woto fiihi kalbun wala suratun ma sẽn yaa nin-naandã sãn be zak pʋga malɛk pa kẽed ye muttafaqun alayh. Imam Bukhari Imam Muslim b fãa yiisa hadiis kãngã goap pʋgẽ yaa hadiis sẽn tab n tar pãnga hadiisã me pʋgẽ wa fi riwaya wa sẽn dee taoosga to-to pʋgẽ li Muslim tɩ yaa Imam Muslim n welg be Imam Bukhari sẽn ka na n ye tɩ la tadkhulu lmalaika bɩ wa yeelem tɩ yaa malɛk rãmbã pa kẽede baytan fihi qalbun wala tamathil sẽn welgr zĩig la ka baa sẽn be zak ning pʋga malɛk pa kẽed zakã pʋgẽ ye ma bõn-naande sẽn yaa sẽn peese. Sẽn be zak ning pʋga, malɛk pa kẽer zak bãmb pʋgã ye. Ya hadiisa la woto, hadiisa la woto, ad yã ya vẽenem. Wẽnnaam nibiyaamã sẽn maana meng peelem la a maana poorẽ rãmba. Ad dẽnd sika be tɩ lislaamã na n maana wãna n yɩɩlg b zagsã n zãag zagsã ne yell woo yell sẽn yaa rẽgdo bɩ lislaam zak n beere zĩnd be. Rẽnd yaa tɩrɛ ne lislaamã an tukhrijul kilab tɩ b yiis baase la b ra yɩ bag gʋʋnd b ye. Lislaam sẽn gʋʋnd baase, ada ye solem sɩsɩda d yɩ neb sẽn na n gʋʋl baa ye tɩ ad baa ya wẽnga ya Wẽnnaam wa naanaga tɩ yaa d n bii tõe n ges baaga n bãng soaba a tõoga la yɩɩlem la ad baa ne lislaam pa vɩɩm n taar ye, baa ne lislaamã pa sõsd n taar ye. Ad ye solgem sɩsɩda. Dẽn lislaam zak tʋgdame yi yel bãmba zagsã meng pʋʋse wala yajus fo seg ne tõnda lislaamã tɩ dɩgs baa sẽn wubda tõnd me zagsã pʋgẽ ye. Yẽmba lislaam rãmã fa innaha mania ad ya bũmb ning sẽn gɩdg lislaam la pʋgẽ tɩ malɛk rãmba pa na n kẽ fo zakã pʋgẽ ye. La fo sã n yaa lislaam tɩ malɛk pa kẽed fo zakã pʋga, est ce que fo lislaam na n yɩɩlgame sɩda? Pa lislaam ning sẽn maneg ye. Bala malɛk sã n pa kẽene, a maana ya neer ka be zakã pʋgẽ ye. Yaa zak sẽn ya wẽnga, yaa zak sẽn ya tɩ n yɩ zu-beed zaka sãn be wa mikame tɩ sẽn yaa sɩɩlem sore tɩ zɩɩlem woo zɩɩlem yelle ad yẽ yella yagla ne yell sẽn welge la a maa minim sẽn paam noor poore d yɩlgd zagsã. Rẽnd yel-kãngã yaa saglle sẽn yɩ nibiyaamã meng nengẽ. Wẽnna pʋʋs nibiyaamã n tɩlge sagl sẽn paasd a yiib n soaba. Wẽnnaam nibiyaamã yeelame, Wẽnna pʋʋsb n tɩlge, annahu qaal man iqtana kalban tɩ ned ning sẽn wa n yɩ n na n gʋʋle bɩ a na n zãag bɛɛga min kalbi saydin bɩ a yɩ baas nin-kõb sẽn watã sẽn yeel tɩ da gʋʋle d da zãag d zãagã ne d zagsã. Lislaam na pa pagd yelle gill gill n pa yãk rib zĩig n kõ ned ye. Nibiyaamã yeelame ned ning sẽn wa n yɩ n na n gʋʋl bɛɛga bɩ a yɩ baa ninga kalbu saydin sẽn yaa tõosg baaga yẽla sẽn tar n yib saabo maa baa ning sẽn na n gũ a ye wa rũmsi a yɩ ba-kãnga yẽ soab tõeme n tɩlg bilfu n yɩ baagã meng wẽnga a yella woto aw harsen maa baa sẽn na n gũ pʋʋgo tɩ bõn-yood da wa la neb me ra wa ye. Neb n tõe n gʋʋl baaga la b zõolg baaga la buud baaga ka tõe n yɩ gagd yã n get pʋʋg tɩ ned wagda pa tõe n kẽ pʋʋga ye. Rũmb me sẽn zabd pa tõe n kẽ pʋʋga ye. Rẽnd sã n yaa ba bãmb dãmbã lislaam la yolsame n kõ sore aw masiya maa baa ning sẽn na n ges rũm kẽnde tara bʋʋse tara piisi tara niigi maa tara noose n dat n za bɛɛgã n zãms bɛɛgã n wuba t'a tõe n get bʋʋsã tɩ wagda la zoe, t'a tõe n get piisã tɩ wagda la zoe, maa get niigã tɩ wagda la zoe. Sã ba bãmba a tãabã la tõe n welg tɩ lislaam zã n paam laafɩ bilf n tɩlge a sã n bãne bɩ d ges rẽ mengã bõe wã tɩ nagsõn la ne tãabã woto sabab kãngã lislaam na yʋlsem tɩ rẽ yɩ weoogr gilgil ye. La ne tãab kãngã yaa bãngrba yel tɩ bõe nagsõn ad yaa woor n be me n kõ foomã lislaamã tɩ yaa woor sẽn yaa woor bedre a woorã yaa yɛ min ajirihi fo meng sẽn tʋmde n vẽe beoog n tẽbd n paam yel-sõm ninga ad b na n kẽe be yẽk n lube baaga soaba. Est ce que fo sãn da ka gʋʋla ka tar laafɩ fo sẽn vẽe beoog n tẽbd n wa kẽed gãeeg n paama soaba a sã n yaa koabga b na n pʋɩ zĩig t'a tã yã ka yen lobe tɩ kell yĩnif rẽ me yaa ned ning sẽn dɩka ned yã sẽn manega soaba la b na n lub n kell woto min ajiri kulla yawmin qiratani afwa kulla yawmin qiratani raar fãa fo tʋʋm sõm wã pʋgẽ b na n yẽka pɩɩra a tãabo tɩ b yẽk yiibã n lub n bas yẽne fo koabga tɩ b tus pisopoe n daagɛ n kell fo ne pis-tã fo me kẽ n gɛl n paas f baaga pis-tã põe pis-tã n paas baaga tɩ yõ soab yaa koabga. Yãmb sãn ta laasrẽ ãna n yɩɩde mi yõ yaa bõne tõnd sẽn tɩg n yɩɩd tõnd sẽn be zamaan ninga ada yaa wẽnga ba la yaa bõe n kɩt yaa woto. Rẽn kɩt Wẽnnaam nibiyaamã alayhi salatu wasalam a kõ kibare wa n sõd yɛl ning sẽn wa wã ad kẽer kãengã fãa rubrã yaa yɛl toor-toore sẽn wa tɩ yaa wẽeng ne bɛɛga bal baa ya wẽenga la a yɛl solgemdã baa ya wẽenga tɩ yũuga n yaa neer ne lislaamã la baa ya wẽenga ne lislaamã yẽ mim tɩ bɛɛga a yaa rẽgdo bɛɛga a yaa poison a kʋkʋʋrã ya wẽenga t'a yɛla fãa ya wẽenga tɩ wa sagl pʋgẽ tɩ Wẽnnaam nibiyaamã yeelame tɩ baa sãn leg yãmb yem kam la a pʋga bee yɩlg raoka noorã yopoe yopoe soabã t'a bõoga ne tẽndo me nii soaba woto la hadiisã wa yã ba ĩmma tɩ f nan bõoga ne tẽndo n yaool n pek n lob n pek n lob n pek n lob n paam yopoe n yaool n tõog n dɩk lɛɛga n dɩ n tɩlg wẽnga. Allahu akbar. Yet salma yẽmb sã n ges tɩ nooka tõnda naada baa sẽn dɩtẽ rẽ tɩ yaa tɩ kugr zãab zamaana tɩ sãn naag bɛɛga n dɩ fo lebgda pʋ-tẽeg soaba fo sãn yii baa sẽn yit n ka menema fo me sãn yit ka menem bɩ yẽ wã yaa tagsa. Yẽmb sẽn ges log-toɛɛm na n kẽng rũnã wã soko log-toɛɛm na n ges rũmsã pʋgẽ rũm bʋ-kol-kool n yaa poison sẽn pa tõe n yɩlge sãn pa nibiyaamã sẽn yeel gom ninga yaa baaga n ba ne la yã wã sãn be fo zakẽ n leg n laasa yaare tɩ bɔta n dɩk bal n waag n yʋlmd ning sagb tɩ f rɩ y na bɩ la ya paam yɛla n gilg n baood tɩɩm n konge mik ya yãmb sẽn yeem nibiyaamã sẽn sagl yel ninga wẽnna sõnga tɩ d gãde amdo salis n paas tãam soab nibiyaamã n sagle tɩ ad ba baba a yaa rẽgd wa sẽn yeel bũmb ninga bɛɛgã meng yaa rẽgd lislaambã togd n vɩɩm na ye la sãn yaa yũuga yũu yaa yɛlenga a sãn le koom n kɛ tɩ f rata yũudã koom a rɩɩm n kelmes rɩta rɩɩbo tõnd tɩ f sɩɩr sabla sẽn da gãnegã ne diinã ka a ye ye la ned me sãn yaa lislaamã a nebã sẽn gomd soabã pa yeela sɩd ye ba nibiyaamã yeelame tɩ baa sãn dɩ n tʋm laokẽ a lebga rẽgd gilli pa le tõe n dɩ ye la sãn yaa yũuga tõeme n dɩ yel fãa ka kõ ye la tõnda sɩɩr sabla fo sãn naag bɛɛg n dɩ fo pʋ-tẽerã wita bugum fo sãn yi fo pa menem sore yaa t'a sɩɩr sabl-le ka dalil n wa ye fo sãn na n yũug n dɩ fo lebda tĩn-kiir bãaga yõ yaa t'a sɩɩr sabla wa loe-kãngã yaa la no-kẽnd kãnga ka Iblis sagsa la woto la ya Iblis sẽn dat tõnd ne yel ninga la yõ Wẽnd sẽn maan tɩ yaa halaala zĩigẽ tɩ tõnd ning yẽ zãnga tɩ nebã fãa rɩk ne ning b sutũ wã sẽn maan tɩ yaa rẽgda zĩigẽ tɩ tõnd hal yẽnda tɩ tõnd naag taab n gad yẽ tɩ yaa yẽ yaa manegre rẽnd ned sã n kõsd ne Wẽnde bɩ a gãde Wẽnd me tɩ yaa ayuha lazina amanu udkhulu fi silmi kaafa yãmb sãn na n yeel lislaamba tɩ yãmb tõdg n yeel lislaam miis-miise n da yɩ neb sẽn na n pʋgd n pʋʋga lislaamã pʋʋm-pʋʋg ye yɩɩ lislaam mis-miise tɩ mõr sãn ka mõre bɩ a bas koomã sãoong tɩ pa na zemse Wẽnna manegd wẽemdã la Wẽnna yɩlg b zagsã Wẽnna maan fãa dalil sõma rẽnd wã ne fãa ya yɛ toor-toore tõnd dĩinã sẽn kõ vẽenem n dat ne tõnd tɩ d yɩlg zagsã n yel bãmba ne a taaba n yaool me sãn nɛgsa t'a yɩ zak ninga sẽn sɩd ya Wẽnnaam da n be pʋʋsg zakã la ya wa sẽn yeelame wakata pa tõe n sek tɩ d yɛdgã n tɩgd t'a ye la wakat dãmb ne sẽn le wate tɩ le wa piigd wʋtɩ Wẽnnaam sã sake n paam n tẽegd kʋd Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan tɩ yɩ sogr sõngo Wẽnnaam maan tɩ yɩ kãnega nedo Wẽnna paasd fãa kãnegre Wẽnna maneg loɛɛga la Wẽnna yɩɩlgd sũwã la Wẽnna yɩɩlgd tʋʋma tẽed n bɩ yɛla sãn pa yɩɩlge a Wẽnnaam pa dĩin ning sẽn yaa gẽdg gẽdem ye ala lillahi addinu lkhalis tũudum ning sẽn yɩɩlge la Wẽnnaam deeda Wẽnd me sagla a tũudmã sẽn yɩɩlg zãnga tɩ be dĩinã pʋga wẽmã me pa koeede ne vẽenemã taasg ye tõnd me yẽ nem sẽn yaa vẽen baoodba n tõog n yɩlgd alhaala fãa n bãng tɩ fo sẽn yaa lislaamã fo pa tar yell sẽn wẽnd ned to ye tãmba ned f kopi fo n dɩke fo pa tar tʋlsem ne ned dee lislaam Wẽnnaam dĩinã yaa dĩin sẽn yaa vɩɩm la laas dĩine pa n me laasr bal n bas dũni ye dũni wã menga maneg lame n dɩk sor n nɛgsa la a leb n le wub laasrame tɩ manegr sẽn paam ya rẽn kɩt neemã rãmbã Wẽnnaam data yɩ neemã dũni la yɩ neem mutawasira sẽn na n tʋg tɩ vɩɩm na laasr dat Wẽnnaam sã n sake la wãn ne fãa yaa tõnd me nidg pãnga la tõnd me gãdemã la tõnd wẽn-yemgã n na n sogd sõng tõndo tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ yãmb sãn zoe Wẽnnaam yajal lakum furqana Wẽnnaam na n kõ yãmb meng sũ-nenem tɩ yãmb paam yiib zĩiga yel sã n ya gẽdgo Wẽnnaam kõta wẽn-zɛt fãa t'a paam yiib zĩig n pa kẽ yẽlga pʋgẽ ye fitn woo fitna. Ned sẽn zoe Wẽnnaam hakɩɩka baa pa karme Wẽnnaam tɩ le yiib zĩiga tɩ nebã pa yella pʋgẽ yel wo yel sẽn na n sãama dĩini. Wẽnnaam tɩlgda wẽn-zoata wẽn-zoɛɛgã yĩnga. Yãmb sãn le zoe Wẽnnaam me, Wẽnnaam na n kõ la bãngre, bãngr ninga sẽn yaa leemsg bãngre, bãngr ning sẽn yaa sog-sõng bãngre, bãngr ning sẽn yaa paam tɩ maneg bãngre. Wẽnna yʋlsmã fãa n kõdo kod Wẽnnaam t'a gãneg zamaana laafɩ, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ, Wẽnna zãk zamaana zu-reesã, Wẽnna zẽk baoolga, Wẽnna zẽk fitna, Wẽnna kogl tosa, Wẽnna sõng zamaana zãadba, Wẽnna sõng zamaana zãadba, Wẽnna sõng zamaana nin-buiim, Wẽnna sig yʋlsgr zamaana pʋgẽ la lislaam tẽm fãa gilli tɩ la b me yaa gudbri la Wẽnnaam meng n bʋ tɩ dũni alhaala yaa woto yaa pa bool meng ne Wẽnnaam pʋgẽ la d yɛbd ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na n doka yella n basdo n ges tɩ me alhaal sẽn na n yaa soaba ra yɩɩ pĩnd woto n yɩlem pa na n bak me yaa woto bale kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna wa ne laafɩ, Wẽnna lʋg fitna, Wẽnna lʋg balga, Wẽnna wa ne laafɩ hakɩɩka d zamaana pʋgẽ la lislaam tẽmsã fãa kota Wẽnd n kõt zamaana zãadba, Wẽnna sõngba, Wẽnna tẽegb tɩrga, Wẽnna maanda gũusum n yɩ wẽng fãa gilli, Wẽnna tẽegb tɩrga, Wẽnna maan b soog-sõngo kõt Wẽnd meng kõt d dĩin taoor dãmba, Wẽnna gub n kõdo, Wẽnna gu tõnd meng kõba kota Wẽnd n kõt baandbã fãa, Wẽnna tẽegb tɩrga boolgã meng pʋgẽ, Wẽnna zãagb ne pʋtʋʋgo la tuudgu la saso menga Wẽnnaam dĩinã taasã pʋgẽ. Ad yẽ yẽ pʋgẽ la tõnd na n kãnde, ad yẽ yẽ pʋgẽ la tõnd na n yɩ tɩrga, yẽ pʋgẽ me la n na n maneg dĩinã tɩ Wẽnnaam sẽn sake kõt Wẽnnaam tɩ yeb lɛɛbdba, Wẽnna maneg raasã, Wẽnna maneg raasã, Wẽnna yʋls raasã tɩ yaa kẽnga la kegl n poor fãa Wẽnnaam bɔta ne yʋlsgo neb ning sẽn yaa nugã tʋʋmã Wẽnna kõd wẽn-zoɛɛga la Wẽnna yʋl tʋʋm sẽn yaa bark kõdo, Wẽnna reglg sẽn yaa halaale, Wẽnna kãnd la kãnd zags rãmba, Wẽnna kãnd la kãnd pagb la koamba, Wẽnna kõd fãa laafɩ, Wẽnna maneg dĩini kõt Wẽnnaam tɩ d me biis n deng taoor yaa lislaamba, Wẽnna yaasba, Wẽnna yʋlsba, Wẽnna nuurb gãase, Wẽnna zãmb n soab Wẽnnaam, Wẽnna vɩɩms tõnd me ne Wẽnnaam dĩinã, Wẽnna wa n neegd yõ tɩ d yaa dĩin dãmba ne Wẽnnaam tũ wala Wẽnnaam yʋlsgo. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وصلنا بملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أئمة الهدى والدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا